Ҫӗр ҫыннин халӗ яваплӑ тапхӑр кӗрхисене вӑхӑтра тата тӑкаксӑр пухса илесси. Ҫанталӑк чӑрмантарать пулин те пӳлме паха тырӑпа тулать. Ҫӗр улмин тухӑҫӗ те савӑнтарать. Иккӗмӗш ҫӑкӑр гектартан вӑтамран 230 центнер тухать. Ку иртнӗ ҫулхинчен 15 центнер ытларах. Республикӑра кӗрхи уй-хир ӗҫӗсем хӗрсе пыраҫҫӗ. Хальлӗхе 135 000 ытларах гектар ҫинчи тырра вырнӑ. Тухӑҫӗ савӑнтарать. Тӗш тырӑ культурисен кашни гектарти вӑтам тухӑҫӗ 27 центнера яхӑн. Елчӗк, Комсомольски, Етӗрне районӗсенче палӑртнин ҫуррине ытла ҫапса пухса илнӗ те ӗнтӗ. Чӑрмантараканни ҫумӑрлӑ ҫанталӑк. Ҫавӑнпа та тухӑҫа типтерлӗ, тӑкаксӑр пухса илес тесен хӑвӑртлӑха ӳстермелле. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ӗҫҫи пӗлтӗрхинчен 4-5 кун каярах юлса пынине ҫирӗплетрӗ. Пахча ҫимӗҫ ытти ҫулхинчен самай нумайрах кӑҫал. Иккӗмӗш ҫӑкӑра хальлӗхе 334 гектар ҫинчен кӑларнӑ. Тухӑҫ гектартан 232 центнерпа танлашать. Пахча ҫимӗҫе хальлӗхе 49 гектар ҫинчен пухса илнӗ. Ҫав вӑхӑтрах кӗрхи ака ӗҫӗсем те пуҫланчӗҫ. Пӗтӗмпе кӑҫал кӗрхисене 105 000 гектар акса хӑварма палӑртнӑ. Анчах анасен пӗр пайӗ ҫанталӑка пула вырма чылай ҫӗрте ниепле те вӑй илейменнине кура тырӑран пушанса пӗтмен. Ҫапах та ку енӗпе Канаш, Ҫӗрпӳ, Етӗрне районӗсенче планланин 90 процентне пурнӑҫа кӗртме пултарнӑ. Патшалӑх пулӑшӑвӗ пирки калас пулсан, 2019 ҫулта патшалӑх хыснинче ку тӗллевпе 2 миллиард та 700 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Чӑваш Ен ял хуҫалӑх министерстви 153 ҫӑмӑллатнӑ кредит панӑ. Вӗсенчен 60-шӗ инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртмелли укҫа-тенкӗ.